Minty. Diolch yn fawr am ffordd efo fi heddiw. Croeso i'n sianel. Diolch yn fawr. Siwan, ti'n iawn? Minty. Rwan dwi yn Chasnewydd. Dyma ni yn Hasnewydd, yn y fachnad. Yn y fachnad. Mae'n prydferth iawn, ond yw e? Un o cyfrifiad dwi fe da un. Mae dim ond llai na 10% o bobl yma yn dinas siarad Cymraeg. Felly, fel arbenigwr, hyrwyddo Gymraeg yn Chasnewydd. Sut i hyrwyddo Gymraeg yn Chasnewydd? Okay, wel, so mae llawer o gweithgareddau a digwyddiadau gyda ni yn Hasnewydd ar gyfer pobl sy'n siarad Cymraeg. So mae 2 clybiau ar ôl ysgol gyda ni ar gyfer plant sy'n mynychu ysgol gynradd. O, da iawn. Mae 2 clybiau amser cinio gyda ni yn y ysgol gyfun Gwent Isgoed, just tu allan y ddinas. Yn gweithgareddau gyda ni i ddysgwyr, i deuluoedd, i bobl ifanc. So llawer o gweithgareddau a digwyddiadau gyda ni. Mae gwyl gyda ni bob mis Medi yn y Theatr Glan yr Afon, just ar draws y ffwrdd. Ond dwi'n cytuno â thi. Llawer o bobl yn dweud yn y census, dyn nhw ddim yn ystyried eu hunan fel siaradwyr Cymraeg. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n am dipyn nerfus gyda'r eu hyder nhw. There's a peth pwysig, of course, gyda... Hyder, ie. Peth pwysig gyda siarad Cymraeg, of course, yw hyder. So, dyna pam mae mentor yn bwysig iawn, cos tu allan y gweithle, tu allan yr ysgol, tu allan y dosbarthiadau ar-lein, ble mae pawb yn mynd i siarad Cymraeg, i gymdeithasu yn y Gymraeg. So mae'n really bwysig i wneud pethau i helpu bobl i gymdeithasu yn y Gymraeg, nid just dosbarthiadau a neud gwesi, really ffurfiol dyn ni really eisiau i wneud stuff unffurfiol, i helpu hysbysebu stuff unffurfiol, i helpu pobl defnyddio eu Cymraeg nhw tu allan y gweithio, tu allan yr ysgol, tu allan y dosbarthiadau. Da ia. Dim probs. Dwi'n gwybod fod ti'n dysgu Cymraeg hefyd. Fel fi. Dwi'n dysgu Cymraeg. Fedri di siarad ychydig o di daith dysgu Cymraeg? Dim problem. Wel, dechreuais i dysgu Cymraeg tua 19 mis yn ôl gyda dysgu Cymraeg Caerdydd. Ces i fy magu yn y cymoedd pan o'n i'n blentyn, and es i ysgol gyfun Saesneg, just gwesi Cymraeg unwaith yr wythnos. So does dim llawer o gyfleroedd gyda fi i siarad Cymraeg yn fy ysgol i. Ro'n i eisiau i ddysgu Cymraeg tua 10 mlynedd yn ôl, ond ar y pryd roedd gwesi Cymraeg yn drud iawn, ond dros amser nawr mae gwesi Cymraeg yn rhatach, really rhatach, yn werth yn gwych hefyd. Ro'n i arfer i weithio yn y byd o gerddoriaeth yn Nghymru, yn ro'n i arfer i ddefnyddio geiriau am dipyn yn y Gymraeg ar gyfer cerddoriaeth a bandiau yn y Gymraeg. Ond yn mis Medi 2022, dechreuais i dysgu Cymraeg gyda cwrs mynediad. Oes gen ti anawsterau with dysgu Cymraeg? Roedd llawer o heriau neu roesrau gyda fi gyda fy Nghymraeg, achos hyder yw peth pwysig gyda Cymraeg, yn fel arfer, os ti
wneud like, camgymeriadau o gwbl. Bydd un cnoc eich ydych chi? So fel arfer, like, roedd llawer o cnocs ar fy hyder i, ond mae'n bwysig i sort of codi ar ben fe and barhau gyda dy daith. Ond llawer o roestrau gyda fi, siŵr o fod. Wyt ti siarad Cymraeg bob dydd? Dwi'n siarad Cymraeg bob dydd trwy dydd nawr, so ym mis Ionawr eleni, ymgeisiais i swydd newydd gyda Fenter Cas newydd. Do'n i ddim yn disgwyl unrhyw beth i digwydd, ac wedyn ro'n nhw cynnig fi cyfweliad yn y llawn Gymraeg. Wel, ar y pryd, ro'n i'n dysgu Cymraeg tua like 2 awr y dydd, 3 waith o'r wythnos, and does dim cyfle gyda fi i siarad Cymraeg am 1 awr, like, llawn. So, ro'n i'n eitha nervous amdano fe, achos dwi ddim yn siarad Cymraeg lot fel hyn o gwbl o flaen. And so, gwnes i'r cyfweliad, ac wedyn ro'n nhw dewis fi i fod swydd o datblygiad cymunedol o'r Fenter. So nawr, dwi'n gweithio yn y gweithle Cymraeg, trwy dydd bob dydd dwi'n siarad Cymraeg, fy mosi yn siarad Cymraeg i fi, dwi'n siarad Cymraeg gyda'r cymuned. So mae'n dipyn fel like immersion therapy. Dwi yn y gweithle, and now like dwi'n siarad Cymraeg bob dydd trwy dydd i bawb. So just like, llawer o fy ffrindiau i ar fy nwesi yn cenfigenus iawn ohono fi, achos dwi'n siarad Cymraeg bob dydd trwy dydd. So, mae'n gwych. Yes, sir. Rwyt ti'n gwybod bod ganran siaradw Cymraeg yn Cymru yn gostwng bron i degawd. Felly, wyt ti'n poeni am diffodo i'r iaith Cymraeg yn Cymru? Nac ydw, achos dwi'n meddwl bod bydd y iaith yn mwy cref nac eirioed, achos llawer o bobl eisiau i ddysgu yr iaith. So, fel ro'n i'n dweud, dechreuais i dysgu Cymraeg tua 19 mis yn ôl, a'n fy'r athro i wedi dweud wrtho i ers y pandemig, mae athrawon dysgu Cymraeg yn mynd i fyny tair waith. So, llawer o bobl eisiau i dysgu'r iaith, fel ti yr enghraifft, fel fi, you know. So, so... Daw ti, daw fi. Llawer o dysgwyr newydd, and i fod yn honest, mae Cymru yn ehangu hefyd. So nawr, llawer o bobl sy'n byw yn y byd yn nabod Cymru, achos mae diwylliant yng Nghymru yn ehangu. Mae cerddoriaeth yng Nghymru yn ehangu. So mae diwylliant a cerddoriaeth a pethau fel hwn yn helpu ni enfawr i ddangos y byd Cymru, you know? So felly dwi ddim yn poeni am y iaith yn y dyfodol, dwi ddim yn poeni o gwbl. Fel disgwyl Cymraeg yn arbennig yn y de, yn y dwyrain Cymru, mae ychydig o gyfleoedd i siarad Cymraeg ar y stryd efo bobl leol. Achos llawer o bobl yn fan hyn ddim yn siarad Cymraeg. Felly, mae dim ond ychydig o gyfleoedd i mathu fi'n Cymraeg. Yn fy manni, does dim diben dysgu iaith heb ei siarad yn aml. Felly, wyt ti'n feddwl a ydy hyn yn broblem? Mae'n heriol. A dweud y gwir, mae'n heriol. Ond, dyna pam
dwi wedi ymgeisio i swydd yma achos llawer o brofiad gyda fi gweithio mewn cymunedau yn Nghymru, a dwi'n meddwl bod os dyn ni gosod y hyder, problem hyder gyda phawb, mae niferoedd o pobl sy'n defnyddio'r iaith yng Nghasnewydd bydd yn mynd fyny. Okay. Yeah? Achos, hyder yw problem enfawr gyda phawb, gyda unrhyw beth, os ti'n dysgu gyrru er enghraifft, os ti'n dysgu Ffrangeg, os ti'n dysgu Sbaeneg, os ti'n dysgu Sieineg, beth bynnag. Problem enfawr, wastad problem enfawr, yw hyder. Felly, dyna pam dwi wedi trio i greu gweithgareddau a neu digwyddiadau i helpu pobl gyda eu hyder nhw a hefyd adnabod eu potential nhw. Achos dechreuais i dysgu Cymraeg 19 mis yn ôl. 19 mis yn ôl. Nid 2 flynedd eto, and os dwi'n gallu wneud fe, unrhyw un gallu wneud fe, cos dwi'n just boi o'r cymoedd, sy'n mynychu ysgol gyfun Saesneg, nid llawer o gyfleoedd gyda fi pan o'n i'n blentyn yn fy adael i. Felly, dwi'n credu bod bydd llawer o gyfleoedd i ddysgu'r iaith, a dwi'n wedi trio i helpu Casnewydd gyda eu problem nhw i greu mwy digwyddiad, i greu mwy gweithgareddau, i helpu pobl gyda eu Cymraeg nhw. Dwi'n boi o'r cymoedd. So pan o'n i'n blentyn, llawer o bobl yno yn weld Cymraeg yn fel elite league, byd o iaith Gymraeg, nid fel hwn o gwbl, Mae'n really gynhoesol, really gefnogol, a really croesawu hefyd i bawb, hyd yn oed os ti'n just dweud bore da, prynhawn da, os gwelwch yn dda, diolch, shwmai. Mae'n digon i fi, So, dros amser, dwi'n gobeithio pawb sy'n byw yng Nghymru, pawb sy'n fynychu ysgolion yn Nghymru, y dyfodol yn Nghymru, yn weld Cymraeg fel potential enfawr, so dwi ddim yn poeni, a dwi really eisiau i helpu pobl gyda eu hyder nhw, eu Cymraeg nhw, a i ddyganfod Cymraeg cynta. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.